Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shadaqallahul azim. Puji syukur hak mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan disertai kudrat iradat kehendaknya, di malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, kekuatan, umur yang panjang sehingga masih bisa berkumpul di tempat yang mulia, di Masjid Mukhlishin Alahuddin. Mudah-mudahan kumpulnya kita semua mendapatkan ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam marilah kita limpah curahkan kepada baginda alam, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan lupa kepada para sahabatnya, keluarganya, itba tabi'in, serta sampai kepada kita semua selaku umat akhir zaman yang masih turut taat terhadap sunnahnya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatul hukma di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang saya hormati Ketua DKM Masjid Mukhlishin Alahuddin beserta jajaran, yang saya hormati guru saya, dosen saya, Bapak Pembina, Bapak Dr. Kiai Haji Hasan Basri. Yang saya hormati guru saya, Bapak Ketua PHBI, Bapak Heru, beserta keluarga, ibu semuanya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para bapak, para ibu, hadirin rahimakumullah. Dengan tidak mengurangi rasa hormat saya, mohon maaf tidak bisa menyebutkan namanya satu persatu, sebab itu apal ngarana gitu. Kalau disebutkan lama waktunya. Alhamdulillah di kesempatan yang berbahagia ini saya masih bisa dipertemukan dengan bapak-bapak yang ganteng-ganteng pada masanya, ibu-ibu ya gelis-gelis pada masanya. Mudah-mudahan semuanya sehat lahir, sehat batin, sehat fisik, dan sehat pesa. Amin ya Allah ya Rabbal. Tidak terasa berjalannya waktu, hari ini hari ke-16 melaksanakan saum Ramadan 1447 Hijriah. Ada yang ke-17, aya nu can puasa, aya PKI teh. Ya nu gering gitu can. Lagi udur gitu. Kalau perempuan ada haid, ada nifas dalam ilmu fikih itu. Laki-laki tidak ada haid, tidak ada nifas, tidak ada kecuali mencret, mules, jeung males. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, kekuatan, utamanya iman dan Islam. Beberapa hari ke depan masih ada waktu, kesempatan untuk bisa memaksimalkan waktu kita di bulan suci Ramadan ini. Tiada lain tiada bukan untuk taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, terima kasih Bapak MC tidak lupa memberikan waktunya. Di malam yang mulia ini bertepatan dengan malam nuzulul Quran 17 Ramadan 1447 Hijriah. Sebenarnya para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, beberapa perintah Allah yang
wajib harus kita ikuti, bahkan jangan sampai kita lewatkan, jangan sampai kita tinggalkan di bulan suci Ramadan ini. Di antaranya yang pertama jelas yaitu saum di bulan suci Ramadan. Kita tahu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam sebuah hadisnya, Ja'alallahu siyamahu faridah. Allah menjadikan saum ini fardu. Di dalam ilmu fikih yang disebut dengan fardu, mayusabu fa'iluhu wa yu'aqibu tarikuhu. Suatu hal yang mendapatkan pahala ketika dikerjakan, berdampak dosa ketika ditinggalkan. Inilah saum di bulan suci Ramadan. Maka muncul pula kaidah ilmu usul fikih, kullama yutawassalu bihi ilal wajib bahwa wajib. Setiap perkara yang mendatangkan kepada suatu hal itu wajib, maka wajib kita melaksanakannya. Perintah saum Ramadan itu di dalam surah Al-Baqarah ayat 183 bunyinya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Di dalam tafsir Jalalain disebut dengan tafsir Jalalain karena dikarang oleh dua imam yang bernama Imam Jalal. Yang pertama Jalaluddin As-Suyuti, yang kedua Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Mohon maaf Pak Kiai kalau salah nanti dikoreksi. Ini hitung-hitung mahasiswa belajar presentasi di hadapan dosen. Paling kayak di akhir dicarekan gitu kan. Ya, itu kutiba kata Imam dalam tafsir Jalalain bimakna furidho, artinya itu diwajibkan. Mengapa memakai kata furidho? Ya, ini kata santri mana majhul, tidak maklum. Diwajibkan karena sebelum kepada kita diwajibkan kepada orang-orang sebelum kita. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang kedua, yang harus kita ikuti di bulan suci Ramadan, perintah Allah, apa-apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, jangan sampai kita lewatkan, jangan sampai kita tinggalkan, yaitu sholat sunat taraweh. Ya tentunya sholat sunat taraweh ini sunnah. Jangan lupa yang wajibnya jangan sampai ditinggalkan. Sholat 5 waktu, fardu, ada waktu kesempatan, utamakan berjamaah di masjid. Bapak-bapak, la sholata li jaril masjidi illa fil masjid. Tidak ada sholat bagi seseorang yang rumahnya dekat dengan masjid, tatangaan jeung masjid, illa fil masjid. Ilana gecek santri lil istisna, pengecualian kecuali di masjid. Itu yang kedua. Maka ada beberapa orang yang memakmurkan masjid-masjid itu wabil khusus di bulan suci Ramadan. Tapi bagusnya ulah Ramadan wae, geus Ramadan ge masjid ramekeun deui gitu tah. Yang ketiga, hadir rahimakumullah, yang harus kita gunakan kesempatan di bulan suci Ramadan ini, yang pertama tadi saum, yang kedua taraweh, yang ketiga yaitu tadarus Al-Qur'an. Nah, ini berkaitan dengan tadarus Al-Qur'an, wabil khusus sekarang di bulan suci Ramadan. Orang berlomba-lomba, ada yang memprogramkan one day one juz. 1 hari 1 juz, ya. Ada orang yang memprogramkan 1 hari 2 juz, ada orang yang memprogramkan 1 hari 3 juz, ada. Kayak orang nu teu memprogramkeun tapi ka teu maca sajuz acan. Jika Bang Toyib 3 kali lebaran, 3 kali puasa, taraweh loba kalewat, tadarus tetama-tama. Allah, program Pak. Apa sebabnya? Ini peluang emas bagi kita Pak. Ini kalau disebutkan 3, yang ketiga tadarus Al-Quran, nanti yang keempat sedekah, yang kelima itikaf. Ini ditadarus dulu. Ini 5 ini minimalnya program yang Allah tawarkan kepada kita. Program yang Allah berikan kepada kita. Di bulan suci Ramadan ieu teh rahmat Allah, magfirah Allah, ku Allah tadi awur-awur Pak. Urang nu ngawur-ngawur 2000 perak dinu disawer nepi ka jelema teh paciweuh. Program pamarentah jelema nepi ka ngantri di pos BLT 3 bulan sakali 800.000. Eta program jelema. Program pamarentah BLT termasuk MBG. Jadi Ustad gede kita loba teuing MBG. Makanan berkat gratis.
Program MBG begitu antusias, begitu rame, walaupun cek batur bencana korupsi kumasia lah, tapi gaya akibatnya. Kurang menerimanya. Nu nyelewengkan cenah MBG teh lain makanan bergizi gratis, tapi maling berbasis gizi cenah. Bahkan di story mah Pak Dokter, saya baca aja gelar SPD akan kalah dengan pendapatan SPPG. MAG kapeupeung ku MBG. Bener gitu eta teh? Allahu Akbar. Tenang saja. Tah eta teh kualat teh ya program tadarus Al-Qur'an. Di bulan suci Ramadan pahalana dilipat gandakeun ku Allah. Di dalam hadis Rasulullah SAW dalam sebuah sabdanya, tidaklah kita melafalkan alif lam mim kecuali alif itu 10 kebaikan, lam 10 kebaikan, mim 10 kebaikan. Eta karek alif lam mim dikali 2 jadi 60. Pira kurang saporek alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim. Ganti ku surah. Ya, Allahu Akbar. Al-Qur'an secara lughah berasal dari kata qara'a yaqra'u Qur'anan wa qira'atan. Maka orang yang membaca Al-Qur'an kalau laki-laki disebut qori, perempuan qori'ah. Itu isim fa'il eta teh. Secara istilah banyak menurut pendapat ulama ahli Quran, ahli qiraat dalam kitab Ulumul Quran, kemudian dalam kitab-kitab yang lainnya, Al-Quran huwa kalamullah al-munazzilu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biwasilati Jibril alaihi salam, kemudian al-muta'abbadu bitilawatihi al-muqtatahatu bisuratil fatihati wal muhtatamu bisuratin nas. Al-Quran itu merupakan kalamullah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan wasilah malaikat Jibril yang merupakan ibadah ketika dibacanya, yang diawali dengan surah Al-Fatihah, diakhiri dengan surah An-Nas. Itu pengertian Al-Quran secara istilah. Maka di malam ini kita memperingati malam nuzulul Quran. Kalau di mustaq kata santri, lamun dicanak diambil tina kata nuka hiji tiasa tina kata nazzala yunazzilu tanzilan, nuka dua bisa diambil tina kata anzala yunzilu. Naon bedana antara kata anzala yunzilu jeung kata nazzala yunazzilu? Di dalam Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 185, bismillahirrahmanirrahim, syahrul ramadhanalladzi unzila fihil Qur'an. Menggunakan kata unzila ini majhul. Al-Quran itu diturunkan, beberapa ulama ahli tafsir mengatakan ketika menggunakan kata unzila, Al-Quran itu turun dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah atau ke langit dunia. Bahkan di dalam kitab karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya, antara kata unzila dengan kata nazzala, apakah Al-Quran itu diturunkan di tanggal 17 Ramadan atau di malam Lailatul Qadar? Secara keseluruhan atau bijumlatin wahidatin, Al-Quran diturunkan di malam Lailatul Qadar. Tapi secara mutawatir selama kurun waktu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, di jumlah jamleh jamilah kurang lebih 23 tahun, Al-Quran itu diturunkan wahyu pertama di malam nuzulul Quran atau di malam 17 Ramadan. Itulah perbedaan antara kata unzila dengan kata nazzala yunazzilu. Ya, maka ada orang yang lahir di bulan Ramadan tanggal 17, kalau perempuan namina Neng Nazilah. Itu naon lahirna di tanggal 17 Ramadan. Karena orang masuk ditapaulkeun ngaran-ngaran teh jeung hari kelahiran. Anak saya yang perempuan yang kedua, Pak Dokter, lahirnya tanggal 27 Ramadan.
namanya Najma Akmaliyah Ramadhani. Teu beda jauh jeung Nia Ramadhani geulis nama. Walaupun bapak nama Kijang Kirang Jangkung, nek peteklek pesek hideung, tapi cek batur abi teh black sweet, hitam manis. Pun bojo white putih. Budak abi jadi white kopi. Sabab campur. Ya, Allahu Akbar. Ya. Bulan anu lahir di bulan Januari di ngalanan Ahmad Janwar. Lahir anu di bulan Februari ngaranna lamun lalaki Febri, lamun awewe Febrianti. Lamun Maret ngaranna jadi Marisa. April lamun awewe jadi Aprilia. Lamun Mei di ngaranna Mei. Dan lain sebagainya. Sepanjang teuing lah. Sesuai kelahiran. Termasuk yang lahir di bulan Ramadan. Kalau lalaki Ujang Ramdhani, nya Ujang Romdon. Kita lahir di bulan Ramadan. Punten seperti ngaran Agus, ini Pak Agus. Apa Agus lahirnya Agustus, Pak Agus. Aduh punten bagus. Beres Agustus bagus. Aneh lahirnya Desember ngaran Agustus. Aduh punten. Ini bahasannya. Jadi Al-Quran diturunkan secara keseluruhan itu pada malam Lailatul Qadar, tapi secara mutawatir berangsur-angsur kurang lebih 23 tahun ini diturunkan wahyu pertama di malam 17 Ramadan atau malam nuzulul Quran. Dijadikan we ku urang mah sebagai peringatan, bukan hanya sebagai tradisi, tapi dijadikan sebagai substansi. Si nanaon tina malam nuzulul Quran harus ada perubahan yang signifikan. Kalau yang lain di malam nuzulul Quran dengan memperingati malam nuzulul Quran, yang lain ada khotaman Quran. Kalau di saya Pak Helmi nanti Minggu malam Senin sambil bukber, buka bersama pakai di masjid besar kecamatan. Biasa menunya yang paling utama kaki dan kepala kambing digulai. Mantap. Batak bapak-bapak loba nu haladirna teh. Allahu Akbar. Nah, para bapak, para ibu sekalian, banyak sekali kalau Al-Quran dikaji secara ilmu qiraah, secara ilmu bacaan, maka yang akan membahas itu ilmu tajwid. Kalau Al-Quran dibahas secara makna, arti, atau kandungan, itu yang membahas ilmu tafsir. Ya, aya nama bujang enggal nawe singkat, padat, jelas. Jangan sampai tidak singkat, tidak padat, tidak jelas. Soalnya katingali ditarukang setara rungkul. Curiga tungkul teteng tungkul ngadengekeun. Ting tungkul tun. Berusaha menggunakan kalam ijaz, qalilul labdi katsiratul makna. Dari segi bacaan, ya. Al-Quran ketika dibaca dari segi bacaan itu yang membahas ilmu tajwid. Imam Ibnu Jazari dalam kitabnya Jazariyah mengatakan wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu. Baheula mah ditalar katanya dina luhureun tangkal jamu mun kasarean ngagubrag labuh. Talaran dah. Imam Ibnu Jazari mengatakan belajar tajwid itu wajib pasti jalma teu ngaji tajwid doraka pasti. Ini jelas, Pak. Jadi ketika seseorang ingin membaca Al-Quran, tentunya harus disertai dengan kaidah-kaidah ilmu tajwid yang baik dan benar. Tidak hanya cukup didengarkan suaranya bagus, tapi dari segi talafudul huruf, makharijul huruf, sifatul huruf itu harus baik dan benar sesuai dengan kaidah yang ada. Utamana ayeuna musim Ramadan, musim taraweh. Saya sebagai imam Pak Doktor sok serba salah. Lila diomongkeun tereh dicarioskeun. Balik taraweh teh sah imamna eta lila cenah tadi mah. Pas beres anu hiji teh tah nu kamari mah tereh halus pisan. Heueuh lila diomongkeun tereh dicarioskeun. Icing kuma imam we nu dihareup penumpang mah nyaho-nyaho beres we. Rek tereh tarimakeun, rek lila rasakeun wayahna. Sugan ngajungkel di masjid tah. Allahu Akbar. Maka saya suka sampaikan di kultum-kultum itu, ya,
Marotib qiraatul Quran. Marotib itu tingkatan ketika membaca Al-Quran, khususnya dalam bidang bacaan ketika kita membaca Al-Quran. Minimal ada 3. Yang pertama, ada yang disebut dengan tartil. Apa? Tartil. Jelas di dalam Al-Quran, warattilil Qur'ana tartila. Dan bacalah Al-Quran itu secara tartil. Menurut beberapa ilmu ahli tajwid, ahli qiraah, yang disebut dengan tartil itu ketika kita membaca Al-Quran, tenang, kalem, bahasa urang namalah, bahkan sampai di dalam hati itu diikuti dengan artinya jeung maknana. Contoh dina Fatihah lah, ulah nu jauh-jauh teh. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang, Pak. Tina saya teh diikuti. Artinya teh dina hate. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tenang. Kabayang lamun taraweh 2 tilu eta iraha waladolina. Oh, lakuan ya iraha lah. Ya, itu silakan iraha rek nempatkeun bacaan seperti kieu. Itu yang disebut dengan tartil. Lamun dina kendaraan mah ekonomi, Pak. Hargana ge mirah ekonomi mah. Prima Jasa di Cileunyi ka Jakarta mirah di bawah 45.000, Pak. Ngarokok bisa ngahiji jeung cucunguk jeung sagala. Itu silakan tartil. Membacanya dalam ilmu tajwid menurut ulama ahli qiraah ayatan pa ayatan, satu ayat atau qat'ul kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Normal. Terakhir mad alif sukun 5-6 harokat, huruf akhir disukunkan. Silahkan yang memakai tartil. Kira-kira cocok ke lamun dipakai taraweh. Karena apa-apa yang disabdakan oleh baginda Rasul, idza amma ahadukum falyukhaffif. Ketika engkau menjadi imam, ringankanlah bacaannya. Maksud diringankeun teh ulah lila teuing. Ulah nepi ka salat berjamaah teh imame aman dihareup ari di tukang penumpang ugal-ugalan. Ini sholat apa penantian? Kok lama banget sih? Taraweh. Tina seurina mah baleder kabeh juga mah. Sarua jeung di masjid urang. Ya, Allahu Akbar. Kan di situ ada orang tua, ada orang yang sakit, ada orang yang punya kepentingan, ada orang yang punya pekerjaan, ada orang yang mempunyai hajat lebih daripada sholat sunat, gawe contohnya dan sebagainya. Maka likulli maqolin kalamin walikulli kalamin maqolin. Setiap pembicaraan ada tempatnya, setiap tempat ada cara bicara. Nah, cek dina ilmu balagoh mah dina johar maknun kudu hal muktadol hal. Waja'alu bilagotal kalami tobakotan li muktadol maqomi. Kudu sesuai. Kira-kira lamun seayat-seayat dia diterapkan di taraweh, jamaah kalabur moal. Itu tah. Jamaah bertahan moal. Ya cukuplah ayatan pa ayatan madina subuh. Ya, dina salat sunat anu lainna. Ya, mangga imah sesuai kemampuan kesepakatan masing-masing. Atau kok besok ditanya, rek tartil, rek tadwir, rek tahdir. Erek tenang, erek pertengahan, rek eksekutif kelas. Siapa yang buru-buru taraweh teh? Ngomong mun aya persib tah. Imam teh tuntutanna berat eta teh. Siga diudag-udag ku bangsat. Eta rek naik ka kultum setelah salat Isya, Pak Ustaz ulah ngamiteun persib. Di belah dinya tong ngamiteun nyataan persib. Belah ditu tong ngamiteun persib. Cigana lamun lila geus kudu dibaledogan ku aqua cigana. Allah supporter unggul. Allahu Akbar. Tapi alhamdulillah ya itu tah. Ulah nepi ka malam kahiji nu pertama tah eta Persib godaana sangat berat, Pak. Berat eta godaana ka bapak-bapak khususna anu resep kana sepak bola antara salat tarawih, salat Isya jeung nonton Persib.
ai ceuk dina hate hayang taraweh, ai ceuk dina nafsu kudu kana persib. Taraweh persib, taraweh persib, taraweh persib, mending persib, mending persib, mending persib. Taraweh ditinggalkeun. Matak malam kahiji mah eleh. Keur mah eleh teu taraweh, leweh. Rugi. Allahu akbar. Tos nu kahiji tartil. Itu silakan mangga Pak. Ayatan pa ayatan qatul kulli. Nu kadua aya disebut dengan tadwir. Tadwir mah pertengahan siger tengah. Lamun dina kendaraan mah AC ekonomi, mahal teuing henteu, mirah teuing henteu, cukuplah pertengahan. Maka macana dina suratul Fatihah bainal wasli wal qat'i, antara diwasolkeun jeung diputuskeun. Contoh, dina 7 ayat surah Al-Fatihah aya 4 ayat waqaf anu tam anu sampurna eureuna. Sabab dina Al-Qur'an aya waqaf tam nya, aya tam candar teh mim, aya anu lam, aya anu wasol nya. Itu ada makna-makna tertentu. Kalau dalam bab al-waqfu wal ibtida itu harus jelas kapan kita memulai, kapan mengakhiri. Iraha urang kudu eureun, iraha kudu maju. Matak imam oge anu tereh, anu lambat make pertimbangan Pak. Komo anu tereh mah iraha kudu ngajejek gas, iraha kudu ngerem. Ima waktu ngerem ngajejek gas, itu mah gerung atuh. Kita tengah kita. Allahu akbar. Tadwir pertengahan. Contohkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Satu ayat dieureunkeun, disukunkeun 5-6 harokat madani disukun. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. 2 tanu sampurna. 3 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nu kaopat ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Da amin mah tergantung dolin. Amin dolin. Allahu akbar. Eta mangga Pak, nu kadua mah pertengahan. Ketika disukunkan akhirna, maka maka disukun tadi 5 sampai 6 harokat. Ketika diwasolkan, huruf akhirnya dibaca cukup 2 harokat, henteu 6 harokat. Henteu maca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. 2 harokat we lamun diwasolkan. Huruf akhirnya dibaca. Ulah mereka alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka nasta'in. Eta teu puguh eureuna. Da cirina eureun teh urang ngarenghap. Nya, itu tah. Bismillahirrahmanirrahim. Eureun ambil napas. Teu kudu tingalikeun kana mik mah bismillahirrahmanirrahim. Teu kudu napas we. Lah wasir. Nya, eta pertengahan Pak AC ekonomi. Eta mah insyaallah murang kalih moal mabok. Anu kolot insyaallah kabawa. Nya, eta nu kadua. Nu katilu aya disebut tahdir. Tahdir teh lamun ceuk dina ilmu qiraat, bahasa orang-orang di qiraat mah atau hadar. Hadar teh gancang, eksekutif kelas. Lamun qiraat tapi mah wush, wush, awish, awish. Ya. Kalau tadi membacanya tadwir pertengahan bainal wasli wal qat'i, kalau sekarang tahdir cepat, bacaannya waslul kulli, diwasolkan seluruhnya. Jadi tina 7 ayat diwasolkan sadayana, tetap dengan pertimbangan-pertimbangan yang mendukung. Punten napasna siapkeun, bacaanana idhar, idgham, iqlab, ikhfa, kemudian dan lain sebagainya lah. Mad jaid, mad wajib, ya, mad jaid mufasil, mad wajib mutasil, kemudian mad alif disukun, mad iwad, sadayana eta tetap dipertimbangkan bacaannya. Contoh, kudu memilih napas mah teu daya. Ya cai karek datang ayeuna lain tadi atuh. Bismillahirrahmanirrahim kala, bensin heula. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Cai Herang sudah kembali kepada kesucian fitrah. Contoh Fatihah waslul kulli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waslul kulli, Pak. Kudu siap napasna, hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai. Ari taraweh hayang tereh ai napas bengek ulah maksakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bahaya kudu make oksigen eta mah. Moal bener. Ulah maksakeun. Huruf yang akhirnya ketika diwasolkan mad ari disukun dari 5 6 harokat menjadi 2 harokat. Ya, tah eta macana nu disebat hader atanapi tahdir gancang. Pertanyaan anak jamaah di dia, tolong jawab secara jujur supaya tidak ada dusta di antara kita. Rek tartil, rek tadwir, rek tahdir, rek ekonomi, rek ase ekonomi, rek eksekutif kelas. Oh, yang buru-buru balik. Itu silakan. Bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Dulu saya pernah mendapat ijazah dari salah satu guru di pondok pesantren Qiraatus Sab'ah, Pak, ya. Itu salah satu keutamaan Mama Kudang almarhum almaghfurlah Mama Kiai Haji Makmun Bakri. Itu suaranya walaupun tidak pakai mic, Pak, itu keras, keras, ya. Jadi ada bawaannya itu suara keras itu sadid itu tegas. Bahkan tidak pakai mic jelas gitu kan. Karena aya nu make mic teh jelas-jelas suara teh. Ting sorana nu laon ting mic nu goreng. Tak sing alus mik masjid teh ulah elek ku mik dangdut. Ari mik dangdut mencrang herang ai mik masjid guguru-gugan. Betul ya, alus bagus sih. Ya, Allahu Akbar. Itu silakan, Pak. Tartil, tadwir, tahdir. Nah, ini suka dipraktekkan, suka dipakai khususnya ketika sholat sunat taraweh. Komo 11 apalagi yang 23. Dulu Pak Dokter ketika zamannya Rektor almarhum Prof. Dedi Ismatullah, saya masih mahasiswa, masih di Iqomah, masih jadi primus, pria musola. Ya. Itu malam pertama itu sholat sunat taraweh, beliau ingin 23. Mendadak itu, 15 menit sebelum Isya, bilang ke Pak Barun, Pak, 23 bacaannya 1 juz. Waktu itu Pak Dekan, Wakil Dekan, Kaprodi seluruhnya hadir, Pak. Hadir seluruhnya. Bahkan mahasiswanya diabringkan gitu dah. Malam pertama taraweh saya yang imam 23, kemudian bacaannya 1 juz, sarokaatnya sehalaman, Pak. 2 rakaat, 2 halaman. Bahkan can beres, dibereskan. Alhamdulillah, malam pertama, kedua, ketiga, Masjid Iqomah penuh dengan manusia dan mahasiswa. Saminggu ka itu angarep pinuh ku angin jeung kujim. Dalila teuing mah teu kalah labur jemaah teh. Maka datanglah kaidah ilmu usul fikih, al maslahatul amah muqaddamatun ala maslahatil khassah. Kepentingan banyak itu, kepentingan masyarakat itu harus diutamakan daripada kepentingan pribadi. Kepentingan rakyat itu harus diprioritaskan daripada kepentingan diri kita sendiri. Ya, alhamdulillah lah. Kalau kita sepakat anu 11 baca kieu mangga. Intinya 2 kilo ieu mah rek 1 juz silahkan. Gitu kan? Ya, mempunyai prinsip pegangan masing-masing. Maka para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, khususnya di malam nuzulul Quran ini kita semua bisa meningkatkan khususnya dalam qiraah tadarus Al-Quran. Ya, tidak cukup hanya tadarus, bisa menggali artinya lebih baik, bisa memahami tafsirannya lebih utama, bahkan bisa menggunakan, mengaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya Allah ya Robbal. Komo ayeuna di tanggal 16 17 nepi ka akhir mah pabelit
iktikaf antara di masjid jeung di mall. Saya ngobrol dengan beberapa ketua DKM di kecamatan, kita tarling ke tiap masjid setelah melaksanakan penelitian kurang lebih dari tanggal 1 sampai 16 Ramadan, masjid ke sini semakin maju ke depan. Diteun abdi, duka di desa sarua teu maju ke depan. Oh, di dia bertahan berarti bagus. Ya, Allahu Akbar. Itu pertahankan, ya. Ramadan mengajarkan kepada kita semua untuk bisa berdisiplin, waktu disiplin. Ramadan mengajarkan kepada kita untuk bisa tepat waktu. Kita belajar dari sholat sunat taraweh, bukan siapa ia yang datang paling awal, tapi siapa ia yang mampu bisa bertahan sampai akhir. Awal mah kabeh datang, nu bertahan sampai akhir, nu nepi ka final mah tidak semuanya. Ya, mata di kita ada jadwal imsakiyah. Dari jadwal imsakiyah kita belajar memanage waktu, memaksimalkan waktu. Utamana dua waktu nu utama di bulan Ramadan nyatana waktu maghrib jeung waktu subuh. Komo waktu maghrib mah waktu anu didago-dago ku kabeh jelema nepi ka ngabuburit, mencari sesuap nasi dan sepiring seblak ceker. Kabeh dahareun dipapai di pasar dibelian. Samemeh adan 30 menit lagi, adan maghrib teh 18, 19 nya. 18, 16 Pak ya. Eta samemeh 18, 16 di setengah genep kabeh dahareun geus dijajarkeun. Ti mimiti keluarga besar tarigu, bala-bala, gehu, tempe dan lain sebagainya aya hadir. Keluarga besar aci, cimol, cireng, cipuk, cilok aya hadir. Keluarga besar es campur, es cendol, es goyobot, es teler sultan kabeh hadir. Setengah jam deui urang nepi ka ngelew kita di dagoan pas adzan maghrib. Allah can kanabar gehu geus leungit tua bener tah balas dendam. Allahu Akbar, kabeh di papayan dahareun puk-puk. Waktu taraweh tewas kamarangka teu bisa udah. Aya nu kitu aya. Allahu Akbar. Itu adzan maghrib. Maka saya instruksikan Pak Ketua DKM, karena saya juga sama Ketua DKM, khususnya kepada muadzin, hati-hati adzan maghrib alus nama tepat, ulah nepi ka telat komo awal teuing. Karena ini menyangkut sah tidaknya sahnya saum. Adzan maghrib telat teuing di daragoan kudu di imah, di masjid can adan-adan. Terus pugu sarua margot lagi kaberangan. Ngabuburit kene ka macetan. Allahu Akbar. Termasuk adzan subuh, Pak. Ada jadwal imsakiyah. Imsak itu lamun urang malah lampu kuning. Walaupun secara bahasa saum itu al-imsaku anil muftirat, ya, menahan dari segala hal yang dapat membatalkan saum. Di waktu imsak kita masih bisa makan, masih bisa minum. Walaupun masih bisa tuang leueut istilahna, tapi hadekna lamun tos imsak mah maka artinya teh al-imsak menahan. Soalnya tiap-tiap masjid teh mengingatkan imsak. Bahasa orang nama tahan. Serius. Tahan dari segala hal yang dapat membatalkan saum. Apa sebabnya? Sabab dari waktu imsak ke waktu adzan subuh teh teu karaos. Punten komo bapak-bapak nu sok ngarokok. Abdi ge mantan sok ngarokok, Pak. Komo nu ngarokona jarum coklatna lila ngepluk, Pak. Rek 7 menit deui ka subuh, karek ninyuh kopi hideung. Jeung jarcok karek diseuneut teh. Ceuk pamajikan teh bapak 5 menit deui, aduh 5 menit deui. Disalor. Nah ngarokok mah teu ngeunah atuh di bawah Rasul mah. 3
menit deui Pak, kopi diuyuk. Ayo Bapak ngopi teh haus. Da ai senina ngopi jeung ngarokok Bapak, suruput kopi, sasuruput rokok 5 kepluk. Laras itu. Imah kusabab rusuh tim sakadang, ngarokok dirusuhkeun, digayem rokokna sakalian. Allah. Dan berarti mengingatkan Kak, waktu imsak itu dekat ke waktu subuh, ulah nepi ka urang naon ngarokok kene, tuang leueut kene, pas rek 3 sesep deui rokok kaburu adan, kagok lelepkeun we jeung rokona batal. Allahu Akbar. Ya. Maka para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, banyak pelajaran, banyak ibrah di bulan Ramadan ini yang dapat kita ambil hikmahnya, yang dapat kita ambil manfaatnya. Omong terakhir ya, yang dicontohkan oleh baginda Rasul tadi nu katilu nyata na tadarus Al-Qur'an, nu kaopat sedekah, Pak. Sedekah di tiap-tiap masjid, di tiap-tiap komplek, di tiap-tiap daerah, wilayah, bahkan di kampung juga, Pak ya. Ada jadwal pemberi takzil. Di sini ada Pak? Ya, di jadwal Pak. Itu memberikan kesempatan bagi kita untuk bisa berbagi dengan yang lainnya. Ya, sesuai sabda baginda Rasulullah SAW bahwa Rasul itu merupakan orang yang paling dermawan. Dan dermawannya Rasul itu meningkat di bulan suci Ramadan, Pak. Kita bisa berbagi minimal memberikan air kepada orang yang buka. Kan piraku di masjid mere nu buka cai bungkul. Jadi tembung kita nu baruka teh. Ya. Baturan jeung korma, baturan jeung gorengan, baturan jeung es cendol, baturan jeung kolak da SB dan sebagainya. Ya. Rasul bersabda, "Man aftara shaiman falahu mithlu ajri shaimi." Barang siapa orang yang memberi buka mere takjil ka jalma anu puasa, pahalana sarua jeung jalma anu puasa. Tapi kalau diniatan, urang mah moal puasa rek mere takjil na we hungkul. Salah gitu mah tuh. Ngeunah nu beunghar, nu miskin gitu mah. Takjil berikan. Ya. Yang paling utama kata Rasul, "Idza aftara ahdukum falyuftir bitamri." Lamun anjan buka, utamakeun buka ku korma Pak, sunnah eta Pak. Selain air putih, nu paling utama bade nu haneut mangga ulah waka kana kopi hideung. Ieu sunnah. Urang mah da awal teh Allahu Akbar, kapal api jeung rokok langsung. Wajib eta mah. Ai korma masuk sunnah ya. Sunnah korma anu utama. Kami dicontohkeun ku baginda Rasul mah kormana teh korma rutob ya. Sabab aya korma rutob punten pamit telepan aya korma tamrun tamer. Air rutob mah korma basah pamit telepan, pamit tamer mah korma kering. Hargana lumayan awis Pak. 130 deka 160. Urang mah nu pertengahan ajwa 155 nu hideung teh nu ti Mekah ajwa. Anu mirah aya sukari kosim 70.000 sakilo. Pami meser 3 kilo sadus tiasa 200 Pak. Diskon 20.000. Awis keneh cenah meserna di Borma aya anu di Borma teh nyaeta korma naon anu aya tangkayan teh Tunisia tangkai 55.000 Pak. Can kabeli keneh masih si jalan mah 10.000. Teas 3 cucunguk eta. Allah. Silakan. Sunnah. Allahu Akbar ya. Pangalah biqadri wasina sesuai kemampuan kita masing-masing. Kan urang mah sok dilewatkeun, ai sunnah dilewat, ai gorengan wajib tara katinggalan. Ini mah tiap masjid teh aya Pak. Di masjid abdi mah kabagean anu kamari ti Arab nyumbang ka Menteri Agama yang 900 ton kurma. Nya ku abi ditagih we ka kabupaten teh. Wayahna kan aya jatah kurma jeung jamaah ya. Dek aya moal meuli. Anu gratis. Ya, aya kurma. Setiap buka iftar disadiakeun kurma. Paling utama cehera. Kurma teu kalewat, gorengan aya wae alhamdulillah. Naon sababna di bulan Ramadan mah walaupun punten seueur gorengan, asam urat ge areraeun. Moal daekeun. Di bulan Ramadan
Termasuk kira ada setan ke dibelenggu bulan Ramadan mah. Macana jelema bang kawarah kene ulah nyalahkeun setan, cek setan mah teuing da aing mah diborogot. Oh jelema bang kawarah. Ya, eta nu kaopat, nu terakhir hal yang tidak boleh kita lewatkan, perintah Allah apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, program utama di bulan Ramadan, yang kelima yaitu iktikaf di masjid. Karena Rasulullah SAW ya'takifu fi ashril awakhir min Ramadan. Syadda mi'zarahu wa ahya nailahu wa istaiqadha ahlahu. Menuju 10 akhir Ramadan, Rasulullah SAW syadda mi'zarahu itu bergegas, Pak. Lain magehan sarung jang tibrasare. Ima aya itikaf ti imah mekel bantal, mekel kasur. Rek itikaf, rek camping itu teh. Itikaf lagi. Ya, silahkan makmurkan masjid-masjid. Di dalam itikaf itu sunnah apa-apa yang dicontohkan oleh baginda Rasul, mau tadarus Al-Quran, mau aurat, mau sholat sunnah, tiada lain tiada bukan, salah satu tujuannya karena Allah mencari malam Lailatul Qadar, yang dimana pahala ibadahnya itu khairum min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau dikalkulasikan 1000 bulan itu kurang lebih 85 tahun. Satu malam kita mendapatkan malam Lailatul Qadar, maka pahalanya lebih utama. Ya, mudah-mudahan kita diberikan kesempatan untuk bisa menikmati jamuan Allah di bulan suci Ramadan. Amin. Khususnya nikmat kita dalam beribadah, nikmat kita dalam memakmurkan masjid, nikmat kita dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanggal 16 poe ieu teh tah naon nu karasa nikmat ya kana diri urang. Bisi nikmatna teh sarena hungkul, Pak. Komo ena usum hujan nya, isuk-isuk hujan, beurang hujan, sore hujan, pagawean eueuh, molor aja molor. Nya. Rezekina hadis Rasul, naumu shaimi ibadatun. Sarena jalma anu puasa mah nyatana ibadah, nepi ka beres ayeuna sahur salat subuh sare, gudang maghrib salat sare deui. Geus asar salat sare deui, hudang-hudang neangan masjid aya tajil gratis. Allahu Akbar. Sekiranya kita tidur dapat meninggalkan maksiat itu lebih utama. Lamun sakirana urang hudang pidorakaeun, pimaksiateun, pidosaeun mending keneh sare. Ngan lamun sare pi omongeun pamajikan, hingkah ti imah. Geus dibanyur neangan jang pelekeun ya. Ya, itulah 5 hal yang harus kita utamakan, prioritaskan di bulan suci Ramadan. Tadi yang pertama, saum di bulan suci Ramadan. Yang kedua, sholat sunat taraweh, utamanya sholat wajib juga. Yang ketiga, tadarus Al-Quran, khususnya di malam nuzulul Quran, kita peringati malam ini. Yang keempat, sedekah. Yang kelima, iktikaf di masjid. Dan masih banyak mungkin amaliyah-amaliyah yang lainnya. Mudah-mudahan kita diberikan waktu dan kesempatan sehingga kita mendapat rahmat Allah, amin, mendapatkan maghfirah Allah, amin, dan dijadikan orang-orang yang bertakwa, amin, ya Allah ya Rabbal alamin. Itu saja yang dapat Asep sampaikan di malam hari ini. Terima kasih, mohon maaf kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata Asep yang salah, dimaafin ya. Jangan disimpan di dalam hati. Meser soto keleuwih panjang, naik kuda gugurubugan. Lamun pidato tong panjang-panjang, ieu patuangan tos kukurubukan. Ikan sepat, ikan gabus, jangan pakai ikan bakar. Lebih cepat, lebih bagus, bisi jamaah na kaburu balubar. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.